Witam Państwa. Dzisiaj pokażę nożyk. Jest to nóż Jabset RS100. W przesyłce otrzymujemy nożyk, przewód oraz akcesoria. Tu jest oliwiarka, zapasowy kamień, zapasowe szczotki, klucze do regulacji. Uruchomimy nóż. Tu mamy regulację, ile mamy sobie to zostawić miejsca, ewentualnie ten, żebyśmy tu, możemy sobie obniżyć, żeby palcem nie wjechać. Tutaj jest ostrzenie, w momencie pracy dociskamy i wtedy ostrzymy. Włączamy i teraz dociskamy ostrzałkę, ono się kręci. To nie musi być wcale duży docisk, tylko delikatnie, żeby ta tarcza się naostrzyła. Spokojnie możemy sobie nasz materiał kroić. Można robić to po łuku. Co jest ważne, można też pokroić pojedynczą warstwę. Troszeczkę wyostrzymy. To nowy nóż. To zaczyna być bardziej ostry. Pojedyncza. Możemy też złożyć to na kilka warstw. Myślę, że tak spokojnie do 2 cm. No chodzi tutaj o to, żeby się nam zmieściło tu pomiędzy tarczą a tym kołem mocującym. I to bez żadnego problemu działa. Prosta konstrukcja.